Hello guys, maing hapon yung tanan guys. So siya muhilak man siya guys no kung di siya maapil sa video. So mo ni karon guys, ako na lang siyang gisabak kay dito ko dapita guys, dito dapit sa pultahan. Ato na ko ibutang ang kamera niya. Ako ra usa. Iya man yung itumba akong cellphone. So karon guys, ako na lang jud siyang apilon sa akong video guys. Pasensya na kay mo kay mo gid ni say gubi nako guys. So pero dili jud ni nako kanang angay ikakuan kay so ako maning anak, so magpadayon lang jud ko bisan lisod guys akong sitwasyon guys no magbuhat og content kada adlaw, pero laban lang gihapon kay nangandoy man ta para sa tong mga anak pohon nya. Mo ni siya guys na iya man jud kong batuon og duaan guys kay para lang maapil jud siya sa akong content na. So ako ni siyang gisaba karon. Ako siyang giingnan guys nga, di diha lang ka kay mag-content sa ako kay wala pa jud ko'y video karon kay bagpo pa jud ko na humagpanglaba. Muna guys, naday ko i-share ninyo karong hapon na guys no sa akong video guys. Na ay daghan kay mag-chat nako na tana nga kanang unsa kunoy na open ako nga mga tools kanang nakasweldo na pa kuno ko. So karon di ay ari nako dire i-share para kung makita ninyo ako nga video kay wala pa jud ko kasweldo nga akong gibuhat diri guys no. Nagsigi pa jud ko og upload kada adlaw kanang consistent nga video, kanang mga consistent nga content, kanang imuhang content bitaw guys no, kanang imong ilab, imuhang gibuhat kay sama ra sana sa trabaho, imong higugmaon imong trabaho. Ya mo diri guys kay natawag naman jud ni siya trabaho nato kada adlaw kay isip usa ka content creator. Mao ni siya guys, mura tag estudyante dinhi kada adlaw, dili jud ta mag-absent kay para dili ta ma-zero. Mao na guys na kamo diha nga bag-o pa nagsugod, padayon lang jud ta, padayon nya. Ubanan jud nato sa pag-ampo guys kay dili man jud ni nato mahanay atong trabaho no kung wala ang Ginoo. So mao na guys nga akong buhaton nya, always padayon lang jud ta, padayon. Dili sana nato ihunahon ibutang sa hunahuna nga kanang makasweldo dayon ta, di man na pare sa sili nga muhang dayon. Dapat man ta maningkamot sa tadaan kay una ta maka kwarta pare sugunas magtanom ta, pagtanom para nakay maani muna magtanom sa ta diri daghan nga content kada adlaw. Muna guys nga ako mag-uul jud ako pangpalit og kanang wifi kay na may wifi diri hulog-hulog. Ya usahay kay sampit na ko sa akong maguwang kay mangayo ko og tabang. Say mangayo kay doktor dito mudagan sa akong maigsoon guys kay di man jud ko mukuan sa mga tawo kanang dinhi di ko mayug tabang-tabang kay mauwaw man ta nang abi pa lang nang limos ta. Ya mo na kung di man magpirmaminti ang atong mga sidlain. Thank you for watching. Salamat kay sa inyong pagtan-aw, pagsuporta kanunay og amping mo kanunay. God bless you og maoras adto akong gi-share ninyo. Thank you so much. Wow.